Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 19, a neu 41 pan 44 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi adingin ah a kahna thu i thei hi. Jerusalem khuapi i cih ciangin ah a khua a leitang mahmah zong kisia ding a, tua khit teh tua sunga om mite hangin ah a leitang a kisia ding ahih manin ah tua mite a it manin Topa Jesu a kap ahi hi. Aman hih lai-ah bang ci hiam cih leh, Jerusalem khuapi aw, nangmah in nopna a piangsak thute tuni-in a thei hi lecin hoih mahmah ding hi. Ahi zongin tua thute tu-in na muh loh nadingin kiselcipin a om hi, ci hi. Nopna a piangsak ding thute a thei a tel hi leh a mawhnate uh pan kisik kik ding, kikhel dingin ah kisusia lo ding hi. Tua pen Topa Jesu in thei khin ahih manin limtakin thu hilh hi. Ahi zongin ah mang nuam lo ahih manin ah amaute i mit ah tua thu hoih thupha nopna piangsak ding thute mu thei lo, a lungtang sungah ngaihsun thei lo ahih manin ah kikhel nuam lo ahih manin ah a kisusia ding, siatna a thuak ding ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah khasia mahmah in ah a kap ahi hi. Tuni in ah eite adingin zong i et ciangin leitungah kuate kap phadiak, kuate khitui luang phadiak hiam cih leh itna a neite in ah khitui luang hi. A diakdiakin i nu i pate in ah zong ei adingin ah khitui tampi na luang khin ding hi. A tate it mahmah ahih manin thu a man nading, sikan a neih nading, zu le sa a val lua a a zat loh nading, a siatna a gamtat loh nading nu le pate in ah nakpi takin ah thu hilh mahmah ding a, ahi zongin ah a tate in ah a awlmawh loh ciangin ah a cih nading a theih nawn loh ciangin kap kha ding hi nu le pate. Bangzah ta nu le pa kap mah ta leh a tate in awlmawh lo thei lai ding hi. Khat veivei ciangin ah pasal a neih nading hun, zi a neih ding hun, tuate zongah nu le pa deihna tawh a kituak loh ciangin zong nu le pa khasia mahmah thei ding hi. Tua khit teh sangsiate en le hang lai a hilh ciangin ah a naupangte in ah thu a man loh ciangin ah zong kap thei ding hi. Tua in ah hih kahna deihsakna i cih pen itna a neih a deihsakte in ah phamawh sa hi. Ahi zongin ah a manphat lam a thei lote in awlmawh lo in ah tua bangin om a, tua a deihsakte thu a tel lote khempeuh in ah siatna sungah a om hi pah in ah tua bangin ah a kisia ahi hi. Tua ahih manin ah nopna a piangsak thei hih thute mu in tel hi leh cih ciangin ah tuni in ah ei innkuan ei bangkua sung zongah nopna a piangsak thei Pasian thu, kilemna a hong pia thei Pasian kammal om hi. Itna tawh thu hong khen ding, hong nungtasak ding Pasian kammal om hi. Tuate i up kei leh eite cidam lungnuam takah i nuntak kim theih nading, leitungah liangko kikimin itna tawh nuntak nuamah i nuntak theih nadingin ah Topa Jesu in ah thuman thutak lam hong lak hi. Tuni in ah mihingte khat le khat lu a khoi hi ci-in ah zahtakna, itna tawh khantoh khop nadingin ah tha kipiak nading, lapsang nadingin ah deihna tawh nasepna tampi a omna munah a susia zong tampi om hi. Ahi zongin ah ei mahmah in zong ei khantoh nadingin ah na sem ding cih kingaihsun kha lo ahih manin ah Topa Jesu a kap ahi hi. Tuni in ah eite adingin zong Topa Jesu kapkap kha ding hi. Ngaihsun lehang, Pasian thu tawh nungta lehang, i pumpi mahmah zong i cidam ding, nuamsa ding in ah i kha ading zong suahtakna ngah ding. Ahi zong a tamzaw in ah thuman thutak kideih lo, kilunggulh napi in kizui nuam lo, kinial nuam ahih manin ah leitungah siatna tampi a om ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i innkuan sung zongah kuamah in ah ei innkuan a nop lo dingin ah hong bawl nuam lo hi. Ahi zongin ah ei zongin a nop ding i ut kawmkal panin ah khat le khat i lungsimte in ah i lungsim a khauh a, mawh kimaisakna i kipiak nop loh ciangin ah tua munah kitot kiselna om in nopsakna om nawn lo ahih manin ah kua hang hiam? Ei khat ciat hang mah hi hi. Tua ahih manin ah tua munah bang thu mang ding, thuman thutak in koi hiam cih a tel hi lehang kitot kiselna om lo ding a, nopsakna tawh a kidim ding hi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong piak kilemna, nopsakna, lungnopna i cih pen hih tengah a kim dimdiamin ei lungtang sungah a om hi in ah, en i telsiam le ei a hampha ding i hi hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah nang le kei in ah kingaihsun ni. Topa Jesu zong kei a dingin kapkap hi. Kei innkuan, kei bangkua sung, ka omna mun, tua leitang a ding ahi zongin ka kim ka pam a omte tawh cidam lungnuam taka nuntak theih nading Pasian in ah lungtang sungah ngaihsut siamna, pilna ahi zongin hong pia hi. Tuate ka phawk hiam, ka phawk kei hiam cih kingaihsun ni. Tuni in ah tuate i phawk kei leh eite a sum i hi ding hi. Tua ahih manin ah Jerusalem aw, nangmah in nopna a piangsak thei hih thute tuni in tel hi lecin a cih mah bangin ah eite in nopna a piangsak thei thute tel hi lehang khat le khat kimuhdahna om nawn lo ding, khat le khat kilemna om ding a, leitungah nopsakna om ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite a dingin ah kuate khitui luang hiam? Eite in zong i it i ngaihte a dingin ah khitui i luan lawh hiam cih thute ngaihsun in ah i lungsimte kipuahpha in, i lungtang a khauhte pan kinemsak in ah leitungah nopsakna ngah nading, kilemna ngah nading pen i lungsim hi lel hi. I lungsim sungah mawhmaisakna kipia zo peuh lehang kilemna om a, nopsakna om ding hi cih phawk in ah tuni Jerusalem a kisuksiat nadingin ah Topa Jesu a kah mah bangin tuni i pumpi, i kha a kisuksiat nadingin ah zong Topa Jesu kap hi cih phawk in ah i pumpi, i khate suksiatna i thuak loh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah tuni tua zah tawh hanthawn ning. A za a ngai mimal khat kim ciat tungah i biak Topa Pasian in kikhel zawhna thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.